Namai anui hegî ’nsamai dai rabe zene, nâlangbe hiwangbe ge anui ’ndaigum ze lung ra lau kacheube lam ge, Mathai 24 gu pedum 36 gene 44 changbe ge, rawaibe gene anui pie ’nsamai ke lei. Mathai 24 gu pedum 42 chige rawaibe sam zene, chidaze ’ntingkuâ ze bam lau, ’ndaitewbe mai nangnui wangpeu wang gu mei be nangnui chî mak daseu acheu ze Herasam gene rawai lei. 19th century ting ge America ram ge Khrista wangkeu dai rabe beting pehî rangba pat ze ziemmena kekieme ne hegui ze teleulia ze lung gai de lei. Chize Adventistme gu muitei tewbepeu William Miller kacheubepeu ne pungpat kai de lei. Zai kezingkeu tingkum 1842, zai chigene pehî rangkeli pat dai ze, keramkeu tarik 3, tingkum 1843 hangge rang gai dai bei de lei. Mina 3500me Boston Advent raki ge wang herua lu ze penui kû ze bam de lei. Kane chipau mai lei ze mâ du mak bei dege, pa ne tarik 18 keramkeu tingkum 1844 ge wang gu lei ze riampat kai kedai de lei. Kane chige du wang mak bei dege, hebaikeu tarik 22 tingkum 1844 hangge riam gai dai bei de lei. Herakiangname chipau Hera wangkeu rabe riagaibe ze num mak zai lu makme leine ze â Hera kesiabe gu Babilon kiangna lei ze du riam gai di ze bam de lei chipau ting ge. Chipau ting ge helu ramme lei ze kat ta di, helitewme lei ze tew ta di, tâtewme dui lei ze penui tâ sau kam di, hepau pungme lei ze hepau ruituâ kam gai lu, penui heura ramme lei ze ’nta ’nchi tuâ kam gai lu ze penui lungchu di de lei. Kane chipau riagaibe tingmik leine ze Hera wangkeu mak bei dege, mina kekieme ne pechai sui ta di de leibe ze anui chi lei. Kane hangsame muitei tewme dui âne penui heleu lakbe ziegene chi kera sa sabe Miller gu herakiangna ge kutzut kai di de leibe ze anui haimena chi lei. Jisu pa ’mpau singbe ne lei ze peting benai pehî chî mak lei ze anui hangge rangdia kai de lei. Chibe ziegene anui ne ka nâlangbe ting ge ’ndaigum ze lung ra lau kacheube ze namai haimena du neu gai nei lei, zai haimena suage I rangba gai nei de lei. Anui âne kedakuâ ze bam ra de leibe ze railangbe ge rang gai nei lei. Pelam â Jisu ne pa wang dai rabe hî lam ge acheu rang gai diak daseu. Mathai 24 gu 36 ge rang gai lei. Kane chipau tingnaimikpui benai chipau hî ze â mi ne de chî me lei, tinggîm angelme ’nsang du chî me lei, pe na ’nsang du chî me lei, kane bepeu runne chî lei ze rang gai diak kai lei. Tingkum chang chang tat tibe ge Jisu lungwang rabe je kuâ ze bam de lei, zai Bethlehem ge pa lungwang gai de lei. Namai anui kuâ kedaibe zane pa kenabe pa wang rabe je anui kuâbe ze de lei. Pa kenabe ge Jisu wang dai sing gu lei kacheube lei ze pe sam ge Marka 13 gu pedum 26 nai 27 ge anui hangge rangchi chak kai de kai de lei. Christianme kaheguibe dilangbe zane pa wangkeu dai rabe je kaheguibe dilangbe de lei. Keliabe 21 benai 22 ge anui hangge rang aibe gum ze, tinggîm benai kedei karchibe, mimikdui lua dai makbe ram, tewneu hereu dai makbe ram, Jisu ’mbi ne ba ze lung rabe ram, wang rabe ze de lei ze rang gai lei. Eu lei, anui ring tâne kedeirei tâ lei ze tew ze bam ra de lei, zai tâtew ze tew ze kedakuâ ze bam ra chang de lei seube ze I rang gai nei lei. Pa kechumbe rang gai neibe zane, Hera ne kelâng gaibe tâ anui tew ra lamui lei kacheube du haimena du pei ning tau de sie dai nei lei. Anui je kelâng gaibe âne Christian ringting lunglia ra, mi runne mi je hung ze mi kiningbe je hung ze Khrista gu sam yibe pedam lu ’nsam ze bam ra chang de lei. Mathai 24 gu 42 gene 44 ge rangbe gum ze, pie kuâ ze ’ntingperam lu kuâ laleume makzai, mâ kahegabe gum ze Hera wangbe luage, num mak zing ze pehî gene pa wangkeube luage anui pechu hedau ngam ra hangge kuâ lube dui ne chang de lei. Zai pa medaibe ge mâ kahegapeu ze Satan de lei ze anui chi ra. Pa âne nang gu tâ zai pehî pemî hungbe hega tuâ ra hangge pa kanran de lei. Nang lungzeune tew bambe hega tuâ ra hangge pa tew gu lei. Nang keneibe tew ga ra hangge pa tew gu lei. Nang dage hegei tenaibe lu tuâ ra hangge keram gu lei. Nang suiyibe tew nsia ra tew gu lei. Nang pum yibe tew nsia ra tew gu lei. Khrista gene lungzeu ne tewbe hega tuâ nde ra ka hangge pa nran gu lei. Nang kelak tewpang ra hangge tew gu lei. Aibe leine nang dagene lu tuâ himchang ra hangge pa ne kakeram de lei. Peran kai ze tâtew lamui de lei namai lei ze. Zai nchumai lei ze pa tew ze bam gu de lei. Zai neka du pa tew ze lamui de lei. Aibe ramme je nggi ra ane, nang herei puâ kai nsang chiak lu mak zai ane, chize pechu nang nggi ngam mak gu de lei. Hera ne luneibe ane, namai Christian ringting lungmi gai rabe lunei de lei. Tewchang lak rabe ning ze pehî tew ngga ze bam ra hangge lunei mak lei. Namai anui ne tew rabe tâ ane sam yibe pau gai rabe zede anui tâ tilangbe de lei. Pie kuâ ze nting bam ke lei, kera sa sabe kemeu kie ze pat ze lamui de lei. Herasam ge tatgut nchuk lu mak zai ane anui chize seukelabe gene nta kube gene anui kau ra du chang gu lei. Chiziegene, nai kat ane sui mak ze pengêudibe gene anui ze lu ra pa wang dai sing gu lei seube ze anui kedeirei tingsia ze bam di gu lage anui ngai mak ze bam rabe de lei. Nchumai pa wangkeu gu de lei, peibe gum ze namai anui lei ze kedakua ze tenang ze bam ra de lei. Nchumai pa ne wangbe ge, namai nang tew ze bambe tâ zene, nang kangngambe chang mak gu mei kacheube du anui runne pechu lei ze tew ke lei. Puitat mie mau mak ra hangge, keda ze, kuâ ze, tingperam ze anui bam rabe ze, nang ka kedeireibe ting, nalangbe ting wang di gu lage anui ning tesi ze bam rabe de lei. Rasam, keduine, hegi nsamaibe ge, seuai lube, pungai lube, ntewbe na reige, Hera kahingnambe peichang di lau. Amen.